回到吉隆坡以后，就发现车子启动不了了，然后应该是没电了。Hello， 大家好，今天是一期汽车报修的一个视频，就是我前2周就回去槟城过年嘛，然后回来后就发现我的汽车那个引擎打不着了，它是连那个 car 的那个 unlock system 都不能 unlock， 所以我就那时候其实是需要用一个 physical key 来打开车门，然后打开车引擎盖的那种。然后呢，我就让朋友试着帮我用他的车跟我的车充电，但是他充电了是能够把那个汽车门打开，但是那个引擎还是打不着。然后呢，我就用了一个朋友推荐的平台叫做 Battery Group，大概是9点多打给他们，然后不到30分钟，那个 technician 技术人员就到了我的住的地方，然后现在他就在帮我换电池。因为其实他已经不是第一次发生这样的事情，所以我就决定直接把电池换掉了吧，就不然每次回去槟城都会遇到这个电池停电问题，真的很烦。现在他在好像把电池拆卸下来，他就把新的电池装上。Bateri ni boleh tahan berapa lama? Normally 1 tahun 1,5 tahun tu normal lah. Oh. 2 tahun bonus lah dapat. Oh, 2 tahun dah bonus? Bonus lah. I ingat 2 tahun is still like very early. Sebab dulu boleh tahan 2 tahun, 3 tahun. Sekarang banyak I tengok. Normally macam tu lah, 1 tahun, 1,5 tahun sudah habis. Oh. 2 tahun dapat bonus lah. Ini warranty pun 18 months. Okay, faham. Nak tanya, normally how do I help to maintain the battery health? Maintain lah. So normally kalau you running lah, every day 1 minggu 2-3 kali drive lah. Maintain lah. Kalau you tak ada bawa 1 minggu 2 minggu mungkin boleh drain lah you battery. Faham? Sebab I don't drive very often, sebab even I pun drive to office je yang dekat-dekat. And then nak tanya, if for example sekarang we always like to charge our phone in the car, right? Yeah, if I always charge my phone, would it drain the battery? Effect lah, akan effect. Okay. Ini aksesori kereta memang akan effect lah. Okay. You charge to dashcam, ambient light, memang akan effect battery lah. Faham. Ni dah start. Sekejap je. I actually kind of curious, are you guys employed by Battery Group ke ada sendiri punya bengkel? I employed by Battery Group, iPhone Battery Group. Faham. Battery Group Kelana Jaya. Oh, okay. Tapi korang memang efficient lah, sebab tadi I call 9.30 and then sekarang like 10 dah sampai. Okay, sekarang aku start. Finally boleh start my car. 汽车终于能够启动了，因为我原本就是前2天有让朋友帮我，就是借着他的车充电，但是怎么样，就是那个火就是打不起来。现在终于能够 up and running 了。Apa? Kita dekat Batterico semua ada ni lah apps. Okay. App ini for what lah? Untuk kita punya record lah. Okay, faham. Ni very juga, nice. Ni reading alternator lah. Okay. So charging normal lah, normally 13-14 normal lah. Okay, faham. Okay. Ini nanti you scan, masukkan plate number, record semua ada sini. Okay. Warranty nationwide lah, mana-mana boleh claim lah. You just call lah, nanti kita akan datang. Ini for you, abang. Okay, Kongsi bacai. Thank you for saving my car. Thank you. You too. 看回了一下我的记录，就刚才是9点45分打给他们的，然后10点出头吧，他们就到了。然后现在是10点半，汽车是直接已经是可以启动，可以直接出门的那种了。所以我就觉得这个平台真的挺好用的。然后它好像是就是24小时都可以拨打它的热线，然后它就会派人在30分钟到1个小时内来帮助你。然后刚才呢，他也给了我一个这个贴纸，上面就是我可以就是扫描它的 QR， 然后过后它是有一个 warranty 的，就是大概是18个月，或者是汽车的 mileage 走了
25万公里，口误不是25万公里，是汽车的 mileage 走了2.5万公里，就是25000 km。然后刚才那个维修人员小哥他其实也有说，就是其实现在电池的寿命，据他的观察一般都是在1年到1.5年，就是可以用了2年，其实已经是一种 bonus 了。因为这个汽车是在2023年5月买的，所以算到现在差不多也是1.5年了吧。然后对，1.5年。原本我还其实有点担心，因为我在想，其实才走了1.5年就换电池，是不是很浪费？但是刚才他就说这是正常，因为现在我们的车上其实有很多耗电的东西，比如说那个24小时的那个 dash cam， 然后还有就是我们经常会在汽车上充电，就是给手机充电什么，这些其实都挺耗电的，尤其是你汽车在不常走的情况下。就好像因为我其实挺少用车的，因为除了平时去公司都是比较短距离行驶，然后其他时候我都是用那个公共交通，所以可能因为这样子就导致汽车其实平时没怎么在充电，但是一直在耗电的情况，所以其实1.5年它就把那个电池寿命给耗尽完了。然后我也有问，就是平时要怎么保养，他就说那只能就是平时要多开车，然后就好像我们在开车的时候可以把汽车充电吧。我觉得还有一件就是要把那个，因为我的车它是就是每次是需要放充电线来充电给手机嘛，所以我就如果没有用的时候就尽量把那个充电线给拔出来。好啦，今天的视频就到这边了，希望大家都用不上 battery cool， 但是也希望大家如果真的需要用到的时候，至少也能够比较安心，就不用感到太焦虑，就是3更半夜去哪里找那个电池更换之类的。所以就是大家记得，就是如果更换电池有需要的话，可以联系 battery cool。拜拜。